Simon Kapwepwe anali freedom fighter ku Zambia. Anakhalapo nduna komanso vice president. Kuyambira 1971 anayambana ndi Kenneth Kaunda. Adayambisa chipani anamangidwa kulandwa katundu ndi kumusiya pa mphawi. Moyo wake unathera kumudzi. Amalima ndi khasu ngati munthu wamba. 1980 atamwalira, maliro wake anavuta ngati mene tikuonera Edgar Galungu. President adagula bokosi, achibale anakana kuphatikiza ndalama zochokera ku boma. Simon Kapwepwe, former vice president ku Zambia, anayikidwa mu mphasa. Edgar Galungu anamulanda ma benefit ali moyo. Pamene amadwala, aboma sanatenge injection yofuna muthandiza, anamulanda ma bodyguard, salale samampatsa. Lero afuna kulemekeza maliro. Akuluakulu, tiyeni tizimukonda munthu ali ndi moyo. Taona dzana MCP yaononga mabiliyoni ku stadium. The same day wina maswa chakudya kudowa anakwiya ndi kuziponya ku galimoto. Ndalama zimene akugawira azibusa akanapereka ku makampani kuti katundu atsike mtengo. Ine sinali ni makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assemblies. Malawi is democratic. President amasankhidwa ndi anthu. Ndiye wina akupanga ipozi kuti boma ndi lomweli. Wagwirizana ndi ndani kuti boma likhale lomweli. Katundu wakwera ngati chisowa cha ndege, koma president akutenga misonkho ndi kumagawira zigawenga. Akuluakulu, amene anapangisa kuti Africa isauke anali mafumu. Amagulisa akapolo ngakhale malo kwa atsamunda. Tinalandidwa miyala mtengo wapatali chifukwa cha jera. Leronso chakwera kweza katundu. Anapha Saulo Chilima, anyamata azikwanji, mafumu akusekerera. Deira akuyitanidwa ku nyumba ya boma ndi maenvelope ndalama. Chilungamo akuchidziwa. Lazarus Chakwera anagula fertilizer butchery. Black box inaso akuchikangawa. Anyamata azikwanje akulipidwa ndi Chakwera. Katundu akwera pansika anthu akusowa chithandizo. Civil servant akulira. Koma mafumu amenewa akayitanidwa ku nyumba ya boma, chilungamo akuchidziwa koma jera. Akufuna kutigulisa ngati akapolo amakedzana. Akuluakulu, history is the best teacher. Ndiye kuti thumba la fertilizer 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 mkanthu. Kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukuniva ine kumtengo uko? Namumva wina akuti koma pamepo ati.